ranger aphan pinai lapen la forest board chairman aphan 200 pinai amatsi noyo noyo aphan si toyondun lasi nelitum pilong vek alam lo. Ko-an tong kipi, ko-ansi non kipi tang pleng ma, hai kipi mana? Dolo nelitum abangke la cash poisa kipi abang an ke hisap lang he. Kipi non tumi pen, tumi pini pen pu alam ali mati. Dinglo nelitum pilong si. La account pen transfer pu-an abang hisap dolo, tame cash poisa pisi ke-ong amatsi labang ke. Ene ke 4 lakh above dopo nelitum. Labangso ranger kevang ahut si lason keman ma mate aphrang pen lasonsi doboi? Ave. Aphrang la pen. Non laso ranger nangmanlo pensi laso apo aso atang, laso tangka abang collection pinang. Aphrang ranger do se ke, aphrang aphrang ta ranger dam olo vang olo. Ranger dak ko-an nangdolo. Dambomlo seta lason akesung abang pupe lang, nelitum keklem bom anta. Te la forest board chairman ahin ta pen ta tangka nanghang ko ko-an ahok lo? Labang ahok lo. Neli amat ta kachingvai along ta dodun vekvek lo. Chingvaidun rapet nang. Ko-ansi pi-un-e ma pi-un-e ma. Kachingvai adim mata neli than dak un ke la Bijoy Kalita la Kheroni Chariali along Bijoy Kalita ahem masi chingvaivai lo. Neli masi dodun vekvek si dolo lo ke. Party pen ko-ansi pinang alangliphan? Party along atip tin along hai party along ke ene ke 500 si nangpinai pusi. Pura demand kecheng la. Pura board chairman abang, amat an abang nelitum un-e. Nelitum ta kachongdat adim abang si kachongdat atibi si choklem chot amat an un-e nelitum ke. Amat challan ta en nai. Kepu nang ta nangliphan ta ako nangpinai pon nelitum ke kopisi kecho lang ma kolam ha. Amatsi nangkom tha pulo amat. Chuning ridun lo dak amat kom e kom lo. Aro hini an ke nangpivek nang la-an e kom nai lo. Pan pen jongsi nangpin-e pute klem ong le. Jane lo. Lake alang kipudam thap cholo lake. Chepajok athai ave ongsi pudam thap cholo. Lake ahokpet alam lo lake. Lake a record ahokpet alam lo lake. Acha, labangso voice record konat lo nanglitum la kachibi ke? Ladak Bijoy Kalita hem lo lata. Ladak si chingvai hulo. Te laso voice record along ke la Bijoy Kalita si na dodun la sapu. Arjudun, arjupon lo ile. Laso ko-an nangtum tangka ipi? Laso arni amat ke la chihuri sai ong masi pikang ke dala he la. Ene ke kenai ke abang 80,000 pu mati. So arni ta masi suring ko ine pine an velang ma mo nangpipo. Kolam laso chekroikre ajoine si chebong idun lo, so alam keklang irok lo. Laso aphrang an ke nelitum pibom, pibom, pibom si apor ateng pithek bom si ingsam iri lo he. Amat non ke kipi-un-e lo nelitum ta asang tida kesan ta non kelang kanang titang lo kesan ta sung ulo, kelong sung ulo, amatsi atangka ta kave crisis. Arleng atum avedet pu ipui konatsi alang ipudam athai do, alang abong ta choklem lo, Boron Kramsa. Ke lake arleng alima. Lapen klem thulo non hala ong Dondera ta dolo permit, la ta arleng alima. Ako dothulang hala Mongol Rongpi atum ta latum permit lo, te lahai ke parok ma arleng lo ma lake chini nangpo alang nang ta. Ke ne son son choklem lo ne ta ingte komatlo. Ne men ke Borsing Rongpi, ne Rongpi pu te arleng lo parok lo. Ne ta choklem un-ol, ne chiklo jon photok dolo, ne ta choklem un bom lapusi. Kai si hini vet ta chongdak dun bom, choklem un bom si josan un bom. Te dolo he, klem rapet lo la, mena local hiya nang bhai ni klem rapet do dolo. Ante laso alam Karbi Anglong a CEM aphan kosonlo pu nangtum nangning hang, kapangsai aphan? Ning kehang abang ke lapu henlo. Netum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri abang ke. Netum an aningkan pen netum dak kachosan lamit hang a-disturb ave, a-ranger no pek atum along an ke. La non laso ranger Harsing Kramsa nangdolo pu pen ke netum kachoklem chodam avarsai avepin lasi. Netum ahin pen ke kachiningri abang ke laso ranger aphan nohok sitame nangterek pi plot, nangterek pivek nangpo pusi nelitum Sir Doctor Tuliram Ronghang angno ta chiningrilo. Lama. লৈকে হাৱাইপুৰ চবৰ বালু চিজ কৰা হৈছে যোৱাকালি। এতিয়া কিয় হৈছে এইটো আমি ইমান একজেক্ট ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু এতিয়া যি অভিযোগ চলি আছে forest board chairman আৰু এইটো আমাৰ খেৰণিৰ ইনচাৰ্জ, চাউথাৰ্ণ খেৰণিৰ ইনচাৰ্জ, এইটো যি মানে অভিযোগ আছে এইটো চব সঁচাকৈ আছে, আমিও গম পাইছোঁ, আমি দি আছোঁ, ৰেগুলাৰলি দি আছোঁ। নয়ন নায়ক ল'ৰা নামৰ এজন ল'ৰা আছে, তাক দি আছোঁ আমি। আৰু কেইদিন আগতে এইটো ফৰেষ্ট বৰ্ড চেয়াৰমেনৰ যি 500 টকা টিকট লাগে, এই কথাত আমি চবেই আছিলোঁ, মই আছিলোঁ, ৰবীন্দ্ৰ, ৰামজী, চবে সকলোৱে আছিলে। এইটো বিজয় কলিতা ঘৰত কথাটো হৈছিলে, তে আমি মানা নাছিলোঁ, কিন্তু বহুত আমি প্ৰেছাৰ পাইছোঁ, পাছত বাধ্য হৈ আমাক দিবলগীয়া হ'ল, আমি দিছোঁ। তেখেতলোকে কোৱা মতে, কিবা একো বালি ষ্টক কৰা একো নথি পত্ৰ নাই বুলি তেখেতলোকে অভিযোগ কৰিছে। সেই সন্দৰ্ভত কি ক'ব? নাই, নাই, এনেকা কথা নাই যে নাই, বহুত সকলৰ আছে, already stock depot আছে, আৰু যাৰ নাই, যিমান বালি ষ্টক কৰা আছে, ইমান CMৰ ৰয়েলটি আছে। মোৰ যেনেকা 400 CM আছে, মোৰ অলৰেডি 500 CMৰ মোৰ ৰয়েলটি আছে, এতিয়াও আছে, মই এতিয়াও দেখাই দিব পাৰিম। চবৰ আছে, মোৰ আছে, ৰবীন্দ্ৰ পাল, ৰামজী, সকলোৰে আছে। আচ্ছা, যোৱাকালি এই বালি চিজ কৰাটো কেইজনৰ চিজ কৰিছে? যেনেকা মোৰ হ'ল নগেন্দ্ৰ চৌহান, এইটো জয়প্ৰকাশ চৌধুৰী, ৰবীন্দ্ৰ পাল, বিজয় কলিতা, ৰামজী চৌৰছিয়া, যিমান আছে মানে সকলোৰে হ'ল। ৰেঞ্জাৰৰ নামত বা কিবা চেয়াৰমেনৰ নামত কিবা এটা তেখেতসকলে কিবা খুজিছে নেকি, খোজে নেকি তেনেকা? ধন কিবা খোজে নেকি? খুজিছে, খুজিছে, আমি অলৰেডি দিছোঁ, সকলোৱে দিছে। কিমানকৈ দিয়ে? টিপত কেতিয়াবা 500 বিচাৰে, কেতিয়াবা 300 বিচাৰে, আৰু আমি মানে বহুত অসুবিধা পাই থাকোঁ। চালান কাটা টাইমতো চালান নিদিয়ে, 12 বাজি চালান দিব, এনেকা আৰু। এই নয়ন নায়ক বুলি কোৱা ল'ৰাজন কোন? এইটো হয়, ক'ব গ'লে এইটো হাৰচিং ক্ৰামছাৰ PA হয়। তেখেতে আহে ধন ল'বলৈ? অ, তেখেতে কালেকশ্যন কৰে।